Mateng hairiba posak asi pang khragana kauthok khragani karigumba pang haudragana punsi chupa ningsungduna sum laigani nangna taibung palasi thadokuna chakraba matung nangna taibung palasi thadokuna chakre haiduna sangsara sida karigumba awatpa ama phobu leiroi nangna purama thodang kanagumba amna mohon singini nahaki leijarbi sampati khudingmak nangi nasana su singna loini yana hogani aduga masi masu khangbiyo nahangna taibang pan hek thadokpaga khwaidigi ahanbada mangdori bise nahaki mingni haibadi kanagumba hongma chawba ado mahang asi laikhidre haibadagi isagi ming ado mangba hogragani kanagumba amana yumda laaglaga aigi ming kawiraroi nahaki ming kawiraroi asiba do kadai da laikhre asiba kodom da lai haiduna hangrani Uzikan gi miyoi singsina khanari si madi nungai khre aikoi gi yumthangna bududi car jeep car tong khre pasa thina vai khre building awang basa khre haina khanna bangak tani unama si thadok piyo jeep car tong mahak su nong manatraga nong madi sigani jeep car tong da bai khoi su nong manatraga nong sigani hagasi khanbi nong nini gi punsi sida mana adu tawkhre mana ada tawkhre habagi warubagi kali mathomo aikoi punamak aikoi bu mafam asida tharakliba mapugi manakta nong manatraga nong mahallagadabni habasi khanbiyo nangi na tungda fattaba wa kaya ngangnarambe yai nangi fattaba kaya hullaga ngangambe yai adubo makoi sing ado minna fowo thangala yengunu hanna fo yengbirunu maramdi makoi sing ado kari imfo khamjada bangaktani miye kaya amasu leitaba nate nahaki namangdana nangi afaba wa haibiba nangbu yam thagatpiba yam nungsiba sabiba aduga nahaki tungdana nangi fattaba kaya bu puthoktuna nangi punsibu karemnabiba matam ama lakani nangi se soidana mai pakpa honabu lepkanu honabu leptraba nahakisu atia pakna wangna nungaibagi matam ado dusu lakini matam adudane nahakpu hunbiramba nahakpu yamna karemnabiramba misingdo nangbu minna fawu yengninglamdaba misingdo nahaki khuyada lakane miyoibagi punsi ahongmatana thanbani aduna kanagumba ama fowa handaba mi yengbigano nahakna karigumba sangsar sida aingondagi hena nungaiba mi leitre aingondagi henbiningai leitre haidana nasada sauthukchaba ama phawraklaba matamduda nahakna khangedabasi nangondagi hena paisa pairaba pithribi si joy tawraba maharaja kaya lainung asida tinkhre habado khangedabani makhoina chatkiba matamda yetum manada pakpa mal ama phawba pukhidabani maram asina adomi kairo lekai da leiriba awana taraba lairaba singbu hanthaba midyeng yengbigano makhoi bu angamba mateng pangbiyu makhoi sumiyoi bani nang aigumna